Sebuah pohon trembesi yang berusia puluhan tahun setinggi 25 meter ambruk akibat diterjang angin puting beliung. Akibatnya sebuah tempat ibadah dan truk tangki air rusak tertimpa pohon. Telah terjadi pohon tumbang di depan balai desa. Inilah video amatir milik warga yang merekam setelah pohon trembesi. Berusia puluhan tahun setinggi 25 meter dengan diameter 2 meter ambruk, menimpa musola dan juga mobil tangki air. Beruntung saat kejadian sang sopir sedang melaksanakan sholat di dalam musola. Ambruknya pohon trembesi ini juga membuat jalan yang menghubungkan dua desa serta jalan menuju stasiun Kalistil sempat lumpuh total. Penumpang kereta api harus putar arah dan mencari jalan lain agar bisa sampai stasiun tepat waktu. Fasilitas umum seperti tiang lampu, penerang jalan, dan listrik juga rusak lantaran kabel ikut terbawa pohon. Demi mengurai kemacetan, Dinas Kebakaran dan Penyelamatan yang dibantu warga harus memotong beberapa bagian agar dapat mengevakuasi pohon. Evakuasi pohon berlangsung kurang lebih selama 2 jam. Ya, tadi sempat ada angin sedikit memang kencang, Mas. Dan itu angin yang sebentar itu bisa menjatuhkan trembesi ini dan mengenai masjid, atap masjid. Selain masjid tadi ada truk juga yang tertimpa. Ya, truk air yang tertimpa. Angin puting beliung yang menerjang Kabupaten Banyuwangi membuat sejumlah pohon tumbang di beberapa titik. Selain itu membuat satu rumah makan rusak parah. Satu tower handy talkie milik kantor Kecamatan Rogo Jampi juga ikut menjadi sasaran. Dari Banyuwangi, Jawa Timur, Ahmad Fauzi, jurnalis NTV melaporkan.